Topik konversasyon ozordi, nou akey Anbasader Barry Faure, ki osi Sekreter Deta, e se li ki pe head Departman Zafer Etranzer, e i pe vin koz avek nou lo sa lagreman ki gouvernman Sesel in sinyen avek gouvernman Lenn konsernan bann fasilite militer ki pou ganny etabli lo zil Assomption. Anbasader Faure, bonzour, byenveni dan nou progranm. Bonzour, Jules. Alor, mon premye kestyon, se en lagreman inisyal ti ganny sinyen an 2015. Apre la, nou annan, le 27 Zanvye 2018, en revizyon ki'n ganny fer dan sa lagreman. E mon annan en kopi, en somer, me byen detaye, sa lagreman, e i annan serten bann provizyon ladan ki mon ti a kontan osi demann ou serten kestyon. Me mon premye kestyon i sa, i en revizyon. Ki annan diferan avek lakor inisyal ki ti sinyen an 2015 avek sa enn sinyen an Zanvye sa lannen? Bon, tre bon kestyon, Jules. En kestyon ki souvan ganny poze, anefe. Diferans fondamantal ant sa de, se ki sa dezyenm, i fer keksoz bokou pli kler, pli detaye, e fer sir ki bann proteksyon neseser i ganny mete a perpetite. Setadir, si i arive ki i annan en sanzman dan panse enn ou lot parti, sa lakor li menm li, i kouver tou bann baz. E par egzanp, menm si i ti kler ki dan premye lakor, ki sa fasilite Assomption pa pou ganny servi pour fer lager avek okenn lezot pei, i ti souzantann ki pa ti sa lentansyon, akoz lankadreman sa lakor li menm li, i pour en lot bi, pour en bi, parey mon dir, pasifik, se plito pour protez nou zone ekonomik eksklisiv, etsetera. Sa lakor ki'n ganny sinyen an Zanvye sa lannen, i fer li kler ki napa okenn latak ki kapab ganny fer apartir Assomption lo okenn pei. Sa i en legzanp. Par egzanp, en lot legzanp, ou pa kapab met zarm nikleer lo Assomption. Se li menm li en pei ki'n siny bann trete enternasyonal ki dir i pa pou servi zarm nikleer. Alors, pa ti dan lakor avan, ti souzantann, alors ki pa pou lo la, me nou'n fer li kler e net dan sa lakor ki sa i pa leka. Avan, pa ti kler ki se lalwa Sesel ki gouvernen lo Assomption. Sa lakor, menm ti souzantann ki akoz Assomption i form parti teritwar Sesel e se lalwa Sesel ki renyen, sa lakor i fer li kler ki se lalwa Sesel, Larepiblik Sesel ki renyen lo Assomption. Anbasader, petet en kestyon ki, dizon, si ti napa en revizyon dan sa lakor, si ti napa sa kantite latansyon ki ti ganny donnen, oubyen sanzman dan nou klima politik, sosyal, tou sa, eski Sesel ti pou'n fini enplimant sa lakor 2015 parey i ti ete, avek mankman klarite e, parey ou pe dir, mankman presizyon dan serten ka, san menm ki petet sitwayen ti pou'n okouran? Non, mon krwar pa. Mon krwar ti pou ariv en staz kot ti pou bezwen al dan Lasanble Nasyonal, akoz ti pou fer li difisil pour enplimant sa lakor. Mon krwar sa kestyon in deza ganny reponn par Attorney General osi. Be, gran konsern ki annan lo sa lakor, se ki, par egzanp, akoz Lenn, premyerman, e dezyenmman, nou konnen ki ou menm ou'n dir ki Sesel i annan en relasyon avek Lenn e lezot pei san tas, pour servi ou mo, e nou annan sa polisi zanmi ver tou bann lezot pei. Me selman, sa i pa neseserman leka pour Lenn. Lenn i annan bann pei ki i pa byen avek, i annan bann diskor avek. Nou tou nou konnen ki i annan plizoumwen en espes lager frwad ant Lenn avek Lasin, par egzanp. E la, i annan dimoun Praslin ki'n telefonnen, i dir ki relasyon Lenn avek Pakistan, ki enn osi ki pa bon, ki risk i annan, par egzanp, demen, ki Pakistan i anvoy enn de teroris pour vin fer serten latak, akoz sa baz ki lo teritwar Sesel, me ki pe ganny donnen par Lenn. Eski lefe ki nou'n swazir Lenn, e Lenn ki annan osi son bann lennmi, Sesel pa vin en potential target? Ou konnen nenport ki pei avek ki Sesel ti pou kapab antre dan en lakor de kooperasyon parey, i ti pou annan sa pwen ki leve. I rar annan en pei dan lemonn ki napa en pti problenm avek en lot. E i rar annan en pei dan lemonn kot napa eleman ki annan tandans teroris osi. Nou pe viv dan en lemonn ki ase boulverse. E nou bezwen realis. Pa akoz sa ki nou pa devret met bann proze, bann progranm ki pozitif, konstriktif, ki pou defann nou prop zentere. Sa vedir ou pe dir ki i annan en risk, menm si minimum, ki sa lakor i kapab anmennen lo Sesel? Non, mon pe dir ki, mon pe adres sa premye kestyon, e ki zanmi ki ou fer en lakor parey? Me mon pe dir ki avek nenport ki zanmi ki ou fer en lakor parey, i annan, sa zanmi i pou annan swa en dimoun ki pa byen ek li, ouswa i annan dimoun dan son pei ki annan en tandans en pti pe lo kriminel, servi zarm eksplozif, teroris, i toultan annan sa, si pa ozordi, i kapab arive demen. Sa i toultan la. Me ler nou pe koz Assomption, Assomption i pour Sesel. Si nou pe koz pei ki riske petet annan en problenm avek Lenn, ki oule montre agresyon kont Lenn, i pou realize pour dir, si i fer sa Assomption, i pa pe fer sa kont Lenn, me pe fer sa kont Sesel. E nou, Sesel, nou byen avek tou pei dan lemonn. I kapab annan serten dimoun dan serten pei ki annan en problenm avek Sesel. E petet akoz, petet, nou ava dir la, bann pirat, par egzanp, zot sorti Lasomali. E byensir, ler zot ganny mete, zot swiv bann prosedir, nou swiv bann prosedir kriminel, pour, setadir lazistis, pour nou pas zot atraver lakour, e finalman, zot, si lakour i deside ki zot annan tor, zot ganny mete dan prizon. Me i annan dimoun Lasomali ki pa kontan sa. E ki anvoy nou mesaz. Ki dir nou, sa i pa byen, nou pe anprizonn zot bann dimoun dan en fason ilegal, ki pa leka. So sa osi en risk deza. Sa i deza, byensir, sa i deza en risk. Prezan, nou, Assomption, nou repete, sa fasilite ki ganny mete Assomption, se pa pour fer okenn latak lo okenn dimoun. Me okontrer, se pour protez nou teritwar nasyonal, nou zone ekonomik eksklisiv, pour protez bann resours maritim ki laba, pour protez menm bann zil dan lezalantour, enkli pour protez Aldabra, ki ozordi, i annan dimoun i monte, i pran keksoz, i pran torti, i pran bann pwason, bann diferan lespes ki annan dan Aldabra, akoz Aldabra i imans. Mahé antye i kapab al dan lagon Aldabra. So, ou pe dir pwen for, letan ou pe dir lo la, lo proteksyon nou bann resours natirel. E sa i sorti fortman dan sa preanbil. Kot labaz, si mon pe lir, se pour kontrol lapes ilegal, proteksyon nou bann resours natirel, parey ou pe dir, osi anmenn led, rescue, parey nou pe dir, dan ka kot i annan okenn evantyalite, e osi pour annan en prezans e donn sirveyans lo teritwar Sesel. Me si mon regard, par egzanp, i dir, "The agreement between the government of the Republic of Seychelles and government of the Republic of India on the development, management, operation and maintenance of facilities on Assumption Island." La ankor, i annan bokou kontradiktwar. I annan dimoun i dir ki sa i pa en fasilite militer, me i en baz militer. So, ki vreman sa lagreman i permet fer lo sa zil? Eski nou pe koz lo en baz militer, ouswa lo fasilite militer? Nou pa kontan servi sa term baz militer, nou kot Minister Zafer Etranzer. Akoz en baz militer, i pou dir li konmsi en baz parey Diego Garcia, ouswa parey baz Guantanamo. Nou le fer sa distenksyon tre kler. Sa i en fasilite ki permet nou fer sirveyans maritim. Be letan ou annan dimoun ki pe reste, Anbasader, si ou pa annan personnel, wi. Diego Garcia, ou kapab fer latak militer lo lezot pei, in deza ganny fer. Dan lepok lager Irak, bann B-52, bann gro gro avyon avek tou bann zarm nikleer. Pou napa sa lo Assomption? Non, napa. Pou napa. Sa lakor li menm, i dir ou napa drwa lans latak lo okenn lezot pei. Ou napa drwa gard bann zarm nikleer lo Assomption. Ou napa drwa gard zarm, bann misil lo Assomption. Sa i kler. I en fasilite ki permet ou kapab fer lenplimant bann lalwa, ranforsi bann lalwa ki ou annan dan pei. Ou war, lo ou lespas teritwar. Akoz nou lalwa i dir nou, ou napa drwa fer krim, ou napa drwa fer aktivite ilegal, ou napa drwa trafik drog, ou napa drwa lapes ilegal, ou napa drwa pran torti e manze, ou napa drwa fer komers avek sa bann zafer, ou napa drwa fer trafik imen. Sa lakor i permet nou annan fasilite pour nou, Sesel, gouvernman Sesel, ek son lafors ladefans, kapab mye fer sa. Akfer ou annan souvrennte, si ou pa kapab egzers ou souvrennte, Jules? OK? Be, Anbasader, lekel ki pou zwe sa oversight role? Assomption i laba dan lwen, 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 lwen avek nou. Lekel ki pou asire ki napa bann gro avyon, napa petet bann keksoz ki pe deroule ki pa sipoze deroule as per the agreement? Be nou pou laba. Lekel nou? Be Sesel i laba. Wi, nou pou annan prezans laba. Be zot pe travay ansanm. I en keksoz konzwent, wi. OK. Wi, pou annan personnel militer, pou annan personnel menm sivilyen ki pou ganny anploye probableman avek SPDF, ki pou fer marse bann fasilite, pou annan limigrasyon ki pou laba, pou annan customs ki pou laba, akoz i annan, sak fwa i annan keksoz i antre sorti, pou bezwen annan sa bann biro ki pran plas. Alors, nou pou laba, ou war, i pou nou sa. I nou fasilite. I 100% nou fasilite. Nou pe ganny donnen sa avek gouvernman Lenn? Gouvernman Lenn i finans sa a 100%. Me nou 100% propriyeter sa fasilite. Be akoz sa zes koumsa, ki zot pe gannyen out of this? Lenn i pa pe fer sa konmsi konpletman gratwit pour nanryen. Lenn i annan keksoz pour benefisye ladan. Mon fek fer en diskour lo bato Lenn yer swar, i annan sa First Training Squadron, trwa, kat bato ki isi dan por, ti annan en resepsyon, e mon ti dir kler ki zot, Lenn, osi, zot pe benefisye atraver sa fasilite ki zot, zot pe finansye a 100% e ki nou propriyeter a 100%, akoz zot, i permet zot kapab fer zot maritime domain surveillance, akoz la kot Assomption i ete, i drwat dan labous kanal Mozanbik, lo kote nor. E la, i annan 120 000 bato ki pase anyelman, Jules. E 40% komers total Lenn i pas la, dan kanal Mozanbik. So, zot annan en lentere pour zot. Zot annan en lentere pour fer sir ki zot komers i ganny sekirize. Zot bezwen konnen ki sa ki pase la. I dan zot lentere. Alors, nou, nou pe ofer zot sa pozisyon stratezik pour zot kapab fer sa. E an kontreparti, nou, nou osi, nou ranforsi nou prezans dan sa parti nou zone ekonomik eksklizif, parey ou dir, i telman lwen. Lendi, pour premye fwa, mon ti al Assomption avek group manm Lasanble Nasyonal ki dan Komite Zafer Enternasyonal e dan Komite Finans e Kont Piblik. Mon ti laba Lendi, pour premye fwa. Ti pran nou 2 zertan edmi pour sorti Mahé pour al Assomption. Lo en avyon. I enkrwayab sa distans ki ete, e ou ankor dan zone ekonomik eksklizif, e nou laba dan nor kanal Mozanbik. Ou war? E i vreman lwen, e i vreman elwanye, E nenport ki keksoz ki kapab arive dan sa zone, e ou zis 28 kilomet avek Aldabra, nou ti war Aldabra, mon ti war Aldabra pour premye fwa. I plas nou alors dan en meyer pozisyon pour nou kapab egzers nou souvrennte lo nou bann zil, pour nou kapab kontrol pli byen ki sa ki pe pase laba. Tou sa bann vol ki pe arive. Lot fwa, ti annan en bann dimoun ki'n al koloniz, mon kapab dir, Cosmoledo. Setadir, zot in al laba, zot in al squat, zot in al fer zot bann lakaz, pe reste Cosmoledo, san ki nou... Ilegalman. Ilegalman, san ki nou, nou konnen. Me sa bann zafer pa pou arive sa. En kantite trafik drog i pase laba. Nou fek aprann avek SPDF ki annan 8.5 tonn drog ki ganny atrape. Atrape. Bann ki ganny atrape. Konbyen? Zis dan premye 2 mwan 2018, Zanvye, Fevriye, 8.5 tonn drog in ganny atrape. E sa i deza plis ki totalite drog ki ganny atrape an 2017. Anbasader Faure. Sa i ete. Wi. Mon annan tou sa bann statistik, mon vwar ki annan 7.5 milyon dolar ki nou perdi dan lapes ilegal. Sa ki nou konnen. Sa ki nou konnen, i kapab bokou, sirman bokou plis. Definitivman. Me nou retourn lo sa lagreman. Eski ler mon lir, mon vwar ki i annan en kart rouz ki Sesel i annan. Si ou le, i kapab cancel sa lakor anba bann sirkonstans eksepsyonnel. E sispann. Sispann. Pa cancel, sispann sa lagreman. Se en kart zonn. Wi, se en kart zonn. Wi. Me zisteman, akoz en kart zonn? Akoz pa en kart rouz? Akoz i pou sispann? Kart rouz i annan. I annan? Me sa i annan en kart zonn. Wi, me si ou pe dir sispann sa lagreman, savedir demen, i en mezir proteksyon pour Sesel, si zot dekouver ki Lenn pe, dan okenn fason, al kont lagreman, zot kapab sispann. Me si i telman mal, zot pa kapab cancel, akoz pa'n donn Sesel sa opsyon pour cancel the agreement altogether? Wi, wi, kapab. Konnen, kart zonn i kapab enn, i kapab de, pa vre? OK. Be, i annan kanselasyon ladan, pa non, en? I annan, ou kapab termin li. OK. Cancel, se terminen. OK? E sa, le de kote i kapab termin li 12 mwan avan lekspirasyon sa lakor, ki annan en dirasyon 20 an. OK? Me si sa lofans, si sa keksoz i ariv avan. Akoz 20 an pli tar. Wi. Si sa lofans i ariv avan, ou annan toultan kart zonn, ou kapab servi kart zonn otan ki ou kapab. Sa sispansyon i kapab indefinite. Sa sispansyon i kapab indefinite, egzakteman. OK. Me sa i en lakor ant de pei ki negosye sa, byensir, e nou konpran ki sa sispansyon pou dire ziska ler sa fakter ki'n deryer, ki'n sisit, ki'n motiv sa sispansyon i ale. Ler i disparet, la apre, nou kapab retourn lo sa lagreman. Reinstate. Reaktiv, reactivate, wi, reinstate sa lagreman. OK. Be, mon konsernen avek seksyon 3.7, ki koz lo supplementary agreements and amendments. I dir ladan ki gouvernman Lenn oubyen gouvernman Sesel i kapab antre dan further agreements of general or specific nature not covered by this agreement. Eski ou napa, se pa en laport ouver la, ki nou kapab annan en lot agreman ki go against the spirit of this agreement? Non. Sa i normal, Jules, dan nenport ki lagreman ki ou annan en provizyon parey, premyerman. Me ki risk bann provizyon? Dezyenmman, si i annan okenn lakor ki ganny fer, ki dekoul dan sa lakor, parey sa mo dekoule i dir, i kapab dekoul dan sa lakor, i pa kapab al kont sa lakor. OK, si ou annan en pti sours ki sorti dan en larivyer, sa pti sours i pa kapab al kont sa larivyer li menm li. Akoz larivyer i sorti anler, i desann anba, ou pa kapab annan en pti tributary ki vini, i mont anler. Sa i enposib. OK, i al kont lespri sa lakor li menm li. E sa provizyon i ganny fer osi akoz i permet nou kapab devlop lezot laspe ki nou pa'n kapab kouver totalman dan sa lakor. Akoz sa lakor li menm li, i en lakor ki donn nou en lankadreman ki permet ou kapab annan sa kalite korperasyon. Me selman sa provizyon i permet ou kapab annan, par egzanp, bann standard operating procedures. Mon krwar ou'n prezan dan en meeting kot dimoun in demande, par egzanp, ki arive ler i annan en avyon ki oule servi sa fasilite Lasonpsyon, ki mannyer i pou demande, ki bann prosedir pou demande. Sa provizyon alors, i permet nou kapab adres bann detay sa kestyon, ki bann standar loperasyon, bann prosedir pou servi, par egzanp, OK? E i ganny mete pou permet le de kote kapab adres bann diferan size ki nou pa war ozordi osi, ki kapab evolye dan lavenir, pou nou kapab fer bann lezot lakor ki dekoul dan sa. E pou toultan, byensir, anba, si i annan okenn lakor, i pou toultan anba sirveyans gouvernman e anba sirveyans nou Lasanble Nasyonal. E bezwen akseptans osi. Lasanble Nasyonal i bezwen ratifye bann lakor, OK, de sa natir. Alor, i bezwen retourn devan Lasanble Nasyonal pou ratifikasyon. Mon pa pe dir bann standard operating procedures pa bezwen al devan Lasanble. Me selman bann lakor, si i annan okenn lakor ki dekoul dan sa, i pou bezwen, byensir, al devan Lasanble Nasyonal. En dimoun in telefonnen, i dir, demande si gouvernman Lenn in fini pey Sesel pou sa ki pe fer laba. I annan larzan ki'n fini ganny donnen? Non. In fini aste konmsi? Non. Pa ankor? Non. E napa okenn aste. Napa aste. Non pli. Me Lenn pe finanse. I pe finans bann devlopman, i pou finans bann loperasyon, i pou finans maintenance, akoz pou ou kapab mentenir sa a en standar tre o nivo, ou pou bezwen pe mentenir li. E tousala pou ganny finanse par Lenn. I pa pou vin en fardo lo gouvernman Sesel. I annan plizyer kestyon mon ti anvi demann ou, Anbasader Faure, me selman i pa neseserman konsern ou, ou vin koz plis lo kote bilateral. I annan gran konsern, par egzanp, lo EIA, nou tann Minis eksplike ki dimoun i konsernen, ki lenpak sa proze pou annan lo Aldabra, ki son ekolozi telman frazil, and yet i tre pre avek Assomption. I annan kestyon osi lo the design, ki annan plis pou fer avek lo kote militer. Me selman, kantmenm sa, mon pou demann ou lo design, zisteman. Dan sa ki nou pe ganny fer konpran, se ki i annan design, napa design. So, si i annan design, akoz si Minis i dir, Minis Lanvironnman, i dir, pa kapab fer EIA, akoz i pa ankor konn konsep, i pa ankor konn, pa ankor ganny design, me selman, mon ganny konpran ki i annan design. So, i devret kapab konmans fer EIA. So, my question is, eski i deza annan en design pour sa proze? Wi, i deza annan en design pour sa proze, akoz? Akoz sa lakor ti ganny fer an 2015. OK. E an Mars 2015. E toudswit, i annan bann mekanizm ki annan dan sa lakor, Joint Management Committee, Joint Project Committee, ki'n zwenn e ki'n konmans travay. Lo kote Lenn, ki annan responsabilite pour li fer sa design. OK. Lenn ki ganny sa responsabilite dan sa lakor. Akoz zot ki bezwen peye sa. Design and build? Toulede? Design and build. OK. Zot ki bezwen finanse tou. Zot pe finans tou keksoz. OK. Me selman, i bezwen ganny lakor sa Joint Management Committee e laprouvasyon gouvernman. Se menm la kot Minis pe dir, mon pa ankor war nanryen devan mwan, akoz sa pa ankor vin devan Minis Lanvironnman. OK. Me i deza annan plan ki pe ganny diskite, ki ganny konsevwar, ki'n ariv en zistans ase lwen, ki pou permet evantyelman, ler sa lakor i fini ganny ratifye, pour EIA ganny fer. EIA pa ankor ganny fer. Wi. Pa ankor ganny fer en Environment Impact Assessment. Fodre fini aprouv li byen. Ler in fini aprouve la, Minis Lanvironnman i a resevwar li pour fer en EIA. E sa EIA, i bezwen EIA ki endepandan. Lakor i dir, sa Environment Impact Assessment, i bezwen ganny fer par en lorganizasyon ki endepandan, i bezwen swiv en prosedir ki endepandan, avan ler ki sa lorganizasyon ki pou fer li, bann konsiltan ki pou fer li, i ganny swazir e ki zot fer sa. Prezan, sa letid la, i pou bezwen gete egzakteman ki lenpak sa proze ki pe ganny propoze pou annan lo lanvironnman Assomption. Bliy Aldabra pour le moman. Ki lenpak i pou annan lo Assomption? Si napa lenpak lo Assomption, definitivman, i pa pou annan lenpak lo Aldabra. Alors, nou pe get ki lenpak i pou annan lo Aldabra, lo Assomption dabor. Byensir, zot pou gete lo ki lenpak i pou annan lo lanmer toultour Assomption osi. Aldabra i sitye 28 kilomet avek Assomption. Petet en laspe osi enportan pour gete dan sa konteks, se ki ler sa lakor pou al devan Lasanble Nasyonal, Lasanble Nasyonal pa pe aprouv en proze li. Akoz Lasanble Nasyonal pou napa plan devan li. Lasanble Nasyonal pe aprouv konsep annan en fasilite parey pe ganny propoze, en airport enternasyonal, fasilite kominikasyon, en jetty, avek bann fasilite neseser pour kapab mentenir sa bann fasilite lo Assomption. Lasanble, li, i pe get sa lakor li menm li, me i pa pe al get bann detay sa proze li menm. Alor nou bezwen fer en distenksyon ant proze detaye ki pou ganny devlope lo Assomption e sa lakor ki la nou de nou pe diskite. OK? Son prensip e son merit. Lasanble pou get son prensip ek son merit e pou get bann detay, bann mo dan sa lakor. Si i pa annan okenn ditor ki pe fer gouvernman Sesel, nasyon Sesel, Larepiblik Sesel e lepep Seselwa. Se sa ki Lasanble Nasyonal pou fer. Me son proze, sa i en lot kestyon. Lasanble Nasyonal pa ganny demande pour aprouv proze. Sa ki pou ganny demande pour aprouv proze, se bann lotorite ki Larepiblik Sesel i annan an plas, ki konsern aprouvasyon bann proze. Ou sezi, nou bezwen fer sa distenksyon, e tre enportan sa, ki nou pa al tonm dan en latrap ki pou difisil pour nou sorti, pour anpay nou lekor, si ou le. Annou fer sa distenksyon alor ant sa lakor avek bann proze, bann plan detaye ki pou devlope. Ki pou devlope. Akoz EIA, wi, ki pou devlope. EIA, li, i kapab dir, ekout en kou, sa ki mannyer pe ganny fer la, non, fer li dan en lot fason. OK? I kapab menm dir non ek sa proze, sa plan dan son totalite ki pe ganny propoze. Propoze. Soumet en lot proze ki selman i swiv sa bann paramet ki mwan mon pe dir i devret swiv, ki mwan mon pe konseye i devret swiv. Sa konsiltan i kapab dir dan son rapor. Me Lasanble Nasyonal, li, i pa pe aprouve sa. I pe aprouv lakor li menm li. Setadir lide ki annan serten fasilite ki pou annan lobzektif pour fer proteksyon nou zone ekonomik ekskliziv, ki pou protez nou kont lapes ilegal, ki pou protez nou kont bann krim enternasyonal ki kont lalwa enternasyonal e kont lalwa Sesel, bann aktivite ilegal parey drog, trafik imen, etsetera, bann krim lanvironnman osi. OK? Sa, tousala i rezon akoz, rezon det sa lakor. Me zisteman, en dimoun, sirveyans maritim. Zisteman, Anbasader, en dimoun i dir, Seychelles collaborated with international partners to combat piracy in the past. Why can't we do the same for narcotics or illegal fishing? Why do we have to have a military base or military facilities on Assumption? Sa i en kestyon. I en bon kestyon. Wi, i annan lezot bann pwennvi. Apre ou reponn sa, i annan kantite pwennvi ki'n antre. I annan dimoun i dir, mwan personnelman, mon krwar ki lotorite konsernen pe kasyet serten laverite. Zot anvi sofgard nou zone maritim, me la zot pe servi solda, sa i pou annan lenpak. I annan dimoun ki pe demande akoz zot pe kasyet sa lakor, akoz i pa ganny met dan domenn piblik. Si Lenn i annan zarm nikleer, e i annan soumaren ki vin al Frans, nou pti lafors defans pep Sesel ki pou fer, kot i pou al konnen? I annan dimoun i dir, fer en referendum, lepep i a deside. En lot pwennvi i dir, eski pa nou kapab annan en Coast Guard, ogmant son fasilite, eski nou bezwen al laba pour nou fer sa? Nou pa bezwen sa bann fasilite. I annan lot dimoun i dir i annan gran konsern lo dredging, si pou al fer konblaz laba, pou al fouye, i dir deza lo Anonim zot pe fouye, e personn pa raport lo la, ni medya nasyonal, ni lotorite konsernen pa'n dir, me nou konnen ki i annan dredging ki pe ganny fer kot zil Anonim. Eski la pa nou pou bezwen al fouy kot Assomption, si bann gro bato pe antre? Mon krwar sa osi en konsern, Anbasader Faure. Wi, dakor. Mon a pran sa enn dernyen. OK. non, pou napa okenn dredging Assomption. Me sa, ok, gouvernman Sesel pa'n zis dir, in ganny sinyen ant le de kote dan en meeting ki mwan mon'n chair lo kote Sesel e ki kote Endyen. It's in black and white. It's in black and white. Nou'n sinyen, no dredging. Nou fek al Assomption avek bann manm Lasanble Nasyonal, in ganny repete par Endyen, no dredging. We've been told no dredging. We've agreed no dredging. Alors, pou napa okenn dredging lo Assomption. Sa premyerman. Nou pa pe kasyet nanryen. OK? Tou keksoz i dan sa dokiman ki mon'n donn ou, i annan avek bann manm Lasanble Nasyonal yer, avantyer, pardon, yer, i annan bann zournalis, SBC e lezot, tou bann zournalis isi, SBC, i annan sa group. So sa in vin dan domenn piblik, wi, wi, dan domenn piblik, e i pou ganny mete ozordi lo website Departman Akoz zot in tarde pour zot fer li vin dan domenn piblik? Akoz nou'n bezwen fer en dokiman ki le de kote i satisfe, ki pa pou met an danze sekirite nasyonal en pei ouswa en lot. OK? E nou fek fini sa negosyasyon Vandredi pase, Jules, e Vandredi menm, nou'n fer CEPS. OK? Lorganizasyon ki ou ti ansarz, nou'n fer CEPS ganny sa. Premye lorganizasyon ti CEPS. Akoz nou ti pe fer meeting avek CEPS Vandredi. Nou'n donn zot sa. E Lendi, nou'n donn bann manm Lasanble ki ti al Assomption, e Mardi, yer, nou'n donn lapres, e ou osi enkli, mon ti fer sir ki ou ganny en kopi avan sa meeting. E i pou al lo nou sit web, i pou deza lo medya, lo rezo sosyal. Alors, sa ki'n ganny, e i preski 98%, 99%, OK, sa ki annan dan lakor i ladan. Sa ki nou'n fer sir i pa ganny mete ladan, ki i bann kestyon ki pa pou afekte sekirite nasyonal Sesel ouswa Endyen. Akoz sa en lakor bilateral. E nou, dan nou ka, i al dan Lasanble Nasyonal. Me dan ka gouvernman Lenn, i reste lo nivo son Konsey Minis. Se son Konsey Minis ki ratifye sa lakor. E zot pa met sa dan domenn piblik. Anbasader, OK, alor, si nou, nou pou al met sa lakor dan son totalite dan domenn piblik, ki pa osi nou lentansyon, i pa konstitisyonnel non pli. Akoz si nou, nou met sekirite nasyonal an danze, nou kapab ganny challenge par Lakour Konstitisyonnel. Akoz lartik 28(2) nou Konstitisyon i dir ki akse lenformasyon. Wi, nou annan drwa akse lenformasyon, me selman i annan bann limitasyon anba lartik 2(a), kot i konsern 28(2)(a), ki konsern sekirite nasyonal. Alor, nou annan responsabilite, nou, ki lenpak sa lagreman, e sirtou lafason ki petet zot in tarde pour zot anmenn lenformasyon, in annan lo pei. Nou'n vwar menm bann medya enternasyonal, ziska lazans nouvel CNN in raport lo la, nou'n vwar ki in provok en kantite reaksyon, i annan menm dimoun ki'n desann pour fer protestasyon, e la i annan dimoun ki pe demann en referendum. Ki mannyer sa, dan en fason negativ, in enpakte, Ou konnen, sa li menm li, i en bon proze. OK? I en bon proze ki selman in ganny mal enterprete. In ganny mal enterprete akoz pa tou lenformasyon ki'n ganny met, sa lakor li menm pa'n ganny met dan domenn piblik. Alor, ler pa'n ganny met dan domenn piblik, byensir, dimoun i enterpret li dan zot fason. E mon kapab dir ki sa in konmans dan Lenn li menm li. Akoz medya Lenn i parey en losean vast. E tou keksoz i pase ladan. OK, pa parey nou medya isi ki pti. E se zot ki'n konmans fer bann fo lenterpretasyon lo sa. Se apre, bokou pli tar, ki CNN in antre, me in baz li lo bann fo lenformasyon ki pe sirkile dan Lenn. E menm Wikipedia, i annan keksoz ki fo ladan. Dan Wikipedia, si ou ouver la, mon krwar i ankor la, nou'n ekrir zot, nou dir zot efas sa fo lenformasyon, mon krwar pa si zot in korize ziska prezan, i pe dir nou pe pas bay. OK, i pe donn lenpresyon ki nou'n detas Assomption avek Larepiblik Sesel, ki nou'n vann Assomption avek Lenn. Tou sa la i konpletman fo. Menm Lenn pe dir, i met en, i annan bann lartik kot ou war en bato pe lans latak misil. Sa i pa le ka. Ler nou lager kont bann pirat isi dan Losean Endyen, napa bann misil ki pe ganny lanse. Non, ou war? Anbasader, alor, sa pa ganny fer pour sa. Nou, nou annan, Jules, zis pour reponn en kestyon ki en manm piblik in demande. Nou annan bann lakor ki nou'n fer, nou'n devlope avek en kantite pei dan lemonn pour nou defans. OK? E nou'n aprose bokou pei pour kapab devlop nou kapasite maritim. Me akoz Lenn, me Lenn i premye pei pour aksepte. I pa premye pei pour ganny aprose. I annan lezot pei ki ganny aprose. Pour sa fasilite. Pour sa fasilite, wi. E nou, depi, e li premye pour aksepte. I annan lezot ki ganny aprose, pe mazin lo la, pe reflesi, ensidswit. Me Lenn i premye pour aksepte, akoz li Lenn, i partaz menm Losean Endyen avek nou, i en vwazen. Nou annan 1.3, preski 1.4 milyon kilomet kare. Nou zil Assomption i dan en pozisyon stratezik dan kanal Mozanbik. Alors Lenn i enterese. Ou pa krwar Lenn pe pran sa, in sezi sa pour vin premye akoz son dominans zisteman dan Losean Endyen? Regarde, non, pa ti anpes okenn lezot pei fer li. Wi, be i annan baz Maldiv, Agalega, mon krwar, Madagaskar, so la i pou annan baz Sesel. Eski nou, Sesel, nou pa pe les Lenn pran dominans dan larezyon, par donn zot en lot fasilite militer? Nou, sa ki nou enterese avek, se ki nou zone ekonomik ekskliziv i ganny byen sirveye dan son totalite. E avek gouvernman Lenn, nou deza annan en lakor mityel pour kooperasyon ladefans, ki permet li ed nou pour fer sirveyans maritim. Me i pa ase. La, sa kat bato ki'n vini, trwa ou kat bato ki'n vini la, zot in kouver zis 24 000 kilomet kare sirveyans. 24 000 kilomet kare dan en semenn. E zot pa kapab konstaman fer sa. OK, zot pa kapab partou. E bezwen fer sa avek led avyon osi. Nou annan 1.4, preski 1.4 milyon kilomet kare, Jules, pour nou fer lasirveyans. E laba pa pe ganny kouver ditou dan sidwas Losean Endyen. E nou dan nou lentere pour fer sa, pour sa ganny fer. Nou pa enterese avek sa, nou. Akoz Diego Garcia, Ameriken, i deza la. OK? Lafrans i deza la. OK? Nou, nou enpwisan pour nou al konbat kont bann lezot pei ki le domin Losean Endyen. Sa ki nou enterese, ki nou defann nou zone ekonomik ekskliziv. Me ler nou antre an akor avek en lot pei pour defann nou zone ekonomik ekskliziv, pour nou fer sir ki napa krim, ki napa bann aktivite ilegal, ki nou kapab protez nou Aldabra osi, nou fer li lo nou term. OK, lo nou kondisyon. Ou ed mwan, me lo mon kondisyon. Ou antre dan mon salon, nou asize nou de, me ou bezwen respe lefet ki sa i mon lakour, sa i mon salon. Wi, me selman, sa i prensip, sa i prensip, anbasader. I pa zis prensip, i legal. Wi, i legal. E la, i ganny ratifikasyon par Lasanble Nasyonal. Wi, me toultan annan en risk ki Lenn i kapab osi, ou'n envit mwan dan ou salon, mon kapab abize osi. Ou le al dan ou lakwizin, konmans pran ou keksoz, kwi manze lafason ki mwan mon anvi. So, there's the risk. Me selman, la nou pe koz en pei zanmi, avek ki, parey ou pe dir, ou'n kot mwan, nou annan en relasyon san tas. Anbasader, ki reaksyon lezot pei dan larezyon? E mon pa pou envit en dimoun avek ki mon annan en problenm avek dan mon salon. Wi. Me en dimoun ki osi dan ou salon, ki pli tar ou dekouver i en voler osi tou. Wi, me selman, wi, me selman la nou pe koz kooperasyon enternasyonal. Anbasader, ki reaksyon? Nou pa pe koz relasyon de dimoun, nou pe koz kooperasyon enternasyonal. Ki reaksyon lezot pei? De pei ki annan sistenm demokratik, ki swiv bann lalwa enternasyonal. Anbasader, ki reaksyon lezot pei? Ki annan bann pozisyon kredib dan lemonn. Nou pe koz relasyon ant sa de kalite pei la. Nou napa bokou letan. Wi, mon konpran. Mon annan kantite kestyon, vreman kantite. Ou envit mwan ankor en lot zour. Si ou le vini, nou a envit ou avek plezir. Si ou envit mwan dan ou salon. Anbasader, Vandredi nou envit ou, si ou kapab, bon, regard ou timetable. Anbasader, ki reaksyon lezot... Mon pa pou dan pei, mon Nairobi. Ou pa pou dan pei, OK. Dan en konferans sekirite maritim. O, OK. Be sa ti pran sans. Akoz, non, vreman, si mon kapab montre kantite teks ki nou annan, enkrwayab kantite ki pe tonbe, nou pa pou kapab fini reponn. I annan en kantite teks. Me selman teks ki pe antre. Anbasader, dir mwan, ki reaksyon lezot pei dan larezyon vizavi sa fasilite? Napa okenn problenm, nou pa'n ganny okenn, napa en mous vole. Napa okenn dimoun ki vin kot nou, i dir kont, pa fer sa, ensidswit. OK. Mon annan ankor de teks. Okontrer, zot pe dir sa i bon. Wi. I devlop nou kapasite. Lekel pei ki pe dir sa i bon? Be Lafrans pe dir sa i bon, eski i kapab servi? Non, dan larezyon, mon pe dir. Dan, be nou, Moris, non, non, be, non, non, be sa, zot pa tro kontan. Non, be sa i keksoz ki ganny aksepte. Nou annan en kantite bann konferans enternasyonal, bann rezolisyon ki ganny adopte, the Djibouti Code of Conduct, par egzanp, ki dir nou bezwen devlop bann kooperasyon koumsa, nou bezwen kordin nou bann loperasyon, nou bezwen kordin nou bann assets pour nou kapab konbat kont bann krim e aktivite ilegal. Eski nou pa pe vyol okenn bann trete par lenplimantasyon sa lakor? Non. Definitivman non. Akoz sa i konsern ranforsi lalwa. Si Lasanble i ratifye sa, mon garanti ki lafen zot karyer politik lo tou le de kote latab, akoz nou pa le ki sa i pase. Pran zot retret, sa i en lopinyon. Foreign, en baz militer, li met en baz, ou dir en fasilite militer etranzer pour lalit kont illegal fishing. Eski sa pa louvraz Seychelles Fishing Authority? En kestyon ki ganny demande. Brefman, anbasader. Seychelles Fishing Authority osi pou partisip dan tou sa la? Li osi pou parti. Be byensir. Pou form parti, OK. E i dan son lentere pour fer sir ki napa lapes ilegal. Did the government approach other friendly countries to assist with the project on Ascension Island? Yes, it was done. Yes, I've answered this question before. OK, OK. Ki lenpak ki pou annan lo nou lavi sosyo-ekonomik osi, lefe ki nou pou annan en kantite bann personnel Endyen, dan sa ka, ki pou pe vin reazir, melanz avek nou? Me isi, i annan plizyer deseni depi ler ki annan bann bato Endyen ki antre la, eski i annan okenn lenpak sosyo-ekonomik? Okontrer, i annan bann benefis pozitif. Sa bann dimoun la, zot pou al laba, zot pou al travay. Zot pou fer de trwa semenn, apre zot bezwen retourn kot zot fanmir laba dan Lenn, zis parey nou, ler nou pou al anvoy nou bann dimoun laba. Zot pa pou reste an permanans, zot bezwen retourn isi, Mahé, kot zot fanmir. OK, fanmir pa pou donn drwa al laba. Ekoute, i ser pour al laba. OK? E sak fwa ki nou bezwen deplas en dimoun pour al laba, nou bezwen pey li ekstra, pour lenformasyon, Jules. OK. Ou bezwen donn li larzan deplis. Ler nou tir dimoun Mahé pour al Praslin, pour al travay Praslin, ou'n tir li de son fanmir, ou bezwen pey li plis larzan. Lenn osi bezwen pey li plis larzan ankor, akoz ou pe deplas li sorti dan Lenn pour anvoy li laba, Assomption, pour sa de trwa semenn ki pou fer pour li fer son travay. Alors, napa sa zafer, parey mon'n tande pe dir, pou bezwen annan dimoun pou fer piti laba, lo zil, ensidswit. Napa sa. Non, napa sa zafer. Ambassador, if India wants to protect the northern part of the Mozambique Channel, go build a base in Madagascar, Mozambique, Tanzania, for that matter, not Seychelles. Sa i en pwennvi. Parey mon dir, i vreman annan en kantite teks, pa ki mon pa le lir zot bann teks, e mon konnen pa ki ou pa oule reponn. Wi, mon la pour mon reponn. Me selman nou napa ase letan. Mon annan de dernyen kestyon, mon eskize pour bann dimoun, vreman eskize pour zot kantite teks. Me selman zot kapab al dan meeting piblik, Jules, ou konnen. A wi, wi. Pandan meeting piblik le 4 Mars, Praslin bomaten, La Digue apremidi. Le 5 Mars, Anse Royale. Le 7 Mars, Beau Vallon. Le 10 Mars, Anse Boileau, e pour rezyon Lwes, e le 11 Mars, Cascade pour rezyon Les. Me mon war zot konmsi pe souden, zot pe vin tre agresiv lo donn lenformasyon, zwenn dimoun. Pa'n vin en pe tro tar sa? Non, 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 nou vin pli konstriktiv, lo, proaktiv, pa agresiv, pour et a la porte dimoun pour reponn kestyon. Akoz, Jules, akoz i annan en kantite fo lenterpretasyon, e dan benefis lepep Seselwa, e dan benefis en lakor parey, ki pou byen pour Sesel, i neseser ki gouvernman i fer son travay, e i eksplik byen, i donn lenformasyon, i eksplik byen. Alors nou dan sa loptik la pour nou arive fer sa. Akoz sa i en bon keksoz. Sesel pou evantyelman ganny li, par egzanp, en airport enternasyonal. OK? I kout nou preski nou bidze nasyonal dan en an pour nou al fer en airport enternasyonal. Alors nou pou annan nou airport enternasyonal ki nou kapab servi an ka ki, pour en rezon ou lot, nou espere ki pa arive, nou pa kapab servi airport Pointe Larue isi, lo Mahé. Nou pou pre onbor Aldabra. Si i annan okenn delwil ki sorti dan bann tank, ensidswit, ki kapab vin en danze pour Aldabra, nou pou kapab vitman kapab mobiliz bann gro gro lekipman lo sa airport enternasyonal e kapab mobiliz bann fasilite pour kapab al sov Aldabra. Anbasader. Akoz nou ti pe dir ki annan 120 000 bato ki pase la, enkli bann tank delwil, e i kapab annan en aksidan ki arive. Anbasader Barry Faure, mon remersye ou. Ou konnen, pli gran danze ki kapab annan pour vin lo progranm, akoz, mersi pour vini. Mon eskize ki nou pa'n kapab pran tou bann kestyon. E parey nou'n dir, akoz vreman nou annan en konstrent letan. E mon demann leskiz ki ni menm nou interview ki nou annan, ki nou ti'n fer avek sa madanm ki'n ganny vyole, nou pa pe kapab pas ozordi bomaten, akoz 8 er pe sonnen, nou pe al terminen dan 1 minit. Me parey anbasader i dir, si ou annan kestyon, pou annan bann rankont piblik ki pou fer lo sa size Assomption, alor i en sans pour ale e poz ou bann kestyon.